Maluk haree-na'in Televizaun GMN, rona-na'in Rádiu FM Nasionál mak ita-nia Jesus Kristu hadomi, loron di'ak ba ita-boot sira hotu. Ohin ita tama ba domingu 25, tempu baibain. Ita-nia tema ba domingu 25, tempu baibain, mak halo buat ne'ebé ki'ik ho domin ne'ebé boot. Atu haklean kona-ba tema ida-ne'e, ha'u sei lori ita ba rona hamutuk Maromak nia liafuan ne'ebé sei haktuir hosi Evanjelista São Lucas, kapítulu 16, versíkulu 1 to'o 13. Iha tempu ne'ebá, Jesus lia tun ba eskolante sira: Riku ida iha ema ida atu haree nia sasán. Riku rona katak nia ema ne'e halakon nia sasán barak. Tan ne'e nia bolu ema ne'e hodi husu: Sá mak ha'u rona ba ó-nia hahalok? Haktuir ó-nia servisu, basá ohin ba oin ó sei labele kaer tan ona ó-nia servisu ne'e. Ema ne'e hanoin iha nia laran: Ha'u-nia na'in hasai ha'u karik hosi servisu, ha'u sei halo sá loos? Fila rai ha'u labele, husu ezmola ha'u moe. Ha'u hatene ona atu halo nusá, atu ema ruma bele simu netik ha'u wainhira ha'u husik tiha ha'u-nia servisu. Bolu tiha sira ida-idak be debe hela nia patraun, nia dehan ba ida uluk liu: Ó debe ha'u-nia na'i hira? Nia hatán: Mina kaleen 100. Nia dehan fali: Tuur lalais kaer ó-nia resibu, hakerek de'it 50. Tuir fali nia dehan ba ida seluk: Ó debe hira? Nia hatán: Trigu karón 100. Nia dehan: Kaer ó-nia resibu, hakerek 80. Patraun hahi'i tiha ema aat ida-ne'e, tan nia hatene moris. Basá ema mundu ninian hatene moris ba maluk sira, liu fali ema Maromak ninian. Ha'u dehan kedas ba imi: Habelun malu ho osan be la folin. Bainhira osan ne'e mohu tiha, belun sira sei simu imi iha reinu rohan-laek. Ema ne'ebé hatene haree sasán uitoan, nia sei hatene mós haree sasán barak. Imi la hatene karik kaer imi-nia osan folin-laek, sé mak beik tau iha imi-nia liman sasán folin boot? Imi la hatene karik tau matan ba ema seluk nia sasán, sé mak beik tau iha imi-nia liman imi-nia sasán rasik? Atan ida labele serbí patraun na'in-rua. Basá nia serbí ida hodi husik ida seluk. I nia sei hadomi ida hodi hewai ida seluk. Imi labele serbí Na'i Maromak hodi serbí mós osan. Maluk sira hotu mak Kristu hadomi. Halo buat ne'ebé ki'ik ho domin ne'ebé boot, ou ho liafuan seluk: Do small things with great love. Ou melakukan sesuatu yang kecil dengan cinta yang besar. Ne'e liafuan ida-ne'e famozu tebetebes hosi santa sira. Santa Teresa do Menino Jesus, ne'ebé koñesidu ho liafuan ida-ne'e, no mós kontinuasaun ita rona fila-fila hosi Santa Teresa de Calcuta. Hosi sira-nia esperiénsia moris nian dehan katak domin mak sai sasukat ba buat hotu. Ita la presiza halo buat ne'ebé boot atu sai ema koñesidu. Tanba halo buat ne'ebé boot, ita mós dala ruma la iha kbiit, la iha forsa. Maibé atu halo buat ne'ebé ki'ik, buat ne'ebé simples, ita hotu-hotu iha oportunidade. No atu halo buat sira hanesan ne'e, presiza de'it maka fuan. Presiza de'it laran ne'ebé moos. Presiza de'it oinsá halo buat hotu ho domin ne'ebé di'ak, domin ne'ebé moos. Ita rona ohin Kristu fó sai ba ema. Fó sai ba eskolante sira. Oinsá ema tenke kaer knaar ou iha responsabilidade ba knaar ne'ebé nia simu. Dehan buat ne'ebé ki'ik ó simu, ó halo, halo tuir, halo ho di'ak, halo ho fuan. No ohin ita haree iha ne'ebá, riku ida entrega nia sasán atu ema ida tau matan. Maibé ida ne'ebé tau matan ne'e, nia halo buat ne'ebé la loos. Nia na'ok, halo buat ne'ebé la tuir ema riku ne'e nia hakarak. Tanba ne'e riku ne'e hasai tiha nia an. Husi esperiénsia ida-ne'e, Kristu rasik hakarak bolu ema nia atensaun. Saida de'it mak ó hetan iha moris, knaar saida de'it, servisu saida de'it ne'ebé ó simu, ó tenke halo ho domin ne'ebé boot. Atu domin ne'e la'o tuir duni Maromak nia hakarak. No esperiénsia santu santa sira-ne'e hatudu ida-ne'e. Sira la buka ida naran boboot, lae. Importante knaar ne'ebé sira simu, sira halo, halo duni ho domin ne'ebé boot. Tanba ne'e Kristu hakarak atu dehan mai ita. Primeiru, tenke halai ba manán konfiansa husi ema seluk nian. Fó fiar ba ó, ó tenke tau matan, ó iha responsabilidade ne'ebé di'ak, hodi halo buat hotu la'o tiha nia rohan. Segundu, halo buat sira-ne'e hotu, tenke sai duni hosi ó-nia fuan, sai duni hosi ó-nia laran. Ó halo la'ós atu ema gaba ó, ema hahi'i ó, nia halo di'ak, nia halo kapás, lae. Ó la presiza atu ema hahi'i ó, ema gaba ó. Ó halo de'it ho ó-nia domin ida ne'ebé moos, domin ida ne'ebé loos, maski buat ne'ebé simples hela, maibé ema sei valoriza. Tanba ne'e liuhusi leitura sira ohin, iha domingu ida-ne'e nian, Kristu hakarak mós bolu ita-nia atensaun atu ita ida-idak iha moris hala'o saida de'it, hala'o servisu saida de'it, iha uma, iha servisu fatin, iha eskola, iha ne'ebé ita iha ba, halo ho responsabilidade, halo ho domin. Ita reza atu nune'e Maromak rasik transforma ita ida-idak nia fuan, hodi moris tuir liafuan ne'ebé ohin ita rona. Halo buat ne'ebé ki'ik ho domin ne'ebé boot. Do small things with great love. Ida-ne'e mak tenke sai mós lema ida ne'ebé ita tenke hala'o iha moris. La presiza buka buat ne'ebé boot, maibé halo buat ne'ebé simples, ki'ik. Importante buat sira-ne'e hotu lori ita atu hakbesik ita-nia an ba Nai Maromak, no mós lori ita atu halo di'ak ba ita-nia maluk sira, lori ita atu serbí no halo di'ak ba ita-nia maluk sira ne'ebé ita hasoru iha moris. Maromak ne'ebé aas sei haraik bensaun ba ita hotu. Sei ajuda ita, sei tulun ita, sei halo buat hotu mai ita, atu ita bele sai Maromak nia oan loloos. Amen.